Ti Masakbayan. Kinabaknang Nagsakit na ito'y para kanyak. Melby, anak ko. Nanang, Impagarup ko no igagaad mo ti panagadal mo. Impaay ko amin nakasapulam. Ngamsaan, talagpasikog kamatan. pasensya kayo, nanang. Ngamayayatan mi ngamin kini Edwin titunggal maysa. Nga makauray mo ti panagasawa, anak ko. Nanang, Nagkariak iti amam, nga aramidag amin akabailak, tapno mapaadal ka. Ngam di mo matimpa may sa ti panagadal mo. ay ayatag ni Edwin kunak man ng nanang. Sana bali taituloy to dagiti anak mi ti panagadal da. Anyan ti kasta ka panunutam. Sapay ko mga rod, taawan to ti pagbabawyam. Wan ka di, nanang. Alang aron, ibagam ka ni Edwin, tayaban na dagiti dadakkel na. Tapag nunumwan tayon ti panagsimpayo adwa. Nasakit tinakam ni nanang ko kanyak, Edwin. Apay ka di, Melvi. Gapot naman si kuga kun. Katya kun mailupas ti panagadal ko. Saan nabali Melvi? Mapunas tumot lang ang tigura na kan ka. Anusan pa Anya nga rod kat nagkamalita met. Wan nga rod. Ngumpang nga asim tadinak iyaw awan. Di ka madanagan. Gaputa talaga nga ayatin ka. Pakibagam to kininanang mo. Nga umay kami ni Diabalayo inton bigat. Tapag sasaritaan tayon timay papan ka data. Sige, Edwin. Ibagak to kin ni nanang. Urayan kayun to inton bigat. Agyaman at taimay kayo dito'y balay, kabsat. wen kabsat. Gaputasaan mo't amabali na baybay ang tadagiti ubing. Ay, wen nga rod. Ay, anyan nga agpayso dagiti ubing ita. Nagdudursok da. Ipagarup ko na agad adal da ngam saan mo't gayam. Ay, wen nga road kabsat. Ay, abalayan ko na kuma. Ay, nusaan kuma masikog ni Melby. Ay, kunak kuma nga uray sanda pa'y ngagkalaysa. Hanggang masikog mateng. Diyak mat kayat nga ipas ngay nati aputa, adida pa'y nagkasar. Agyaman na, gaputa kasta ti kapanunutam, kabsat. Napatigda, uray kasanupay ti kamalida, kabsat. Uray pinaay da ti arapaap ta para kadakwada. Suportaran talatay da. Kasi damat nubaybay antay da. Wen nga rod kabsat. Ay, kat anyangay nga rod di planom ita. Ang damat kit di tarakan ko ababoy, kabsat. Dayjayin at imaparte inton rambak da. Apaman amalpas ti buno ti papilda. No siyakla may isa kabsat. Umdasan ti kadda ti papilda. Uray di dan agrambak. Tarumigrigat nga rodan ti panagbiag ita panawan. Agyaman ak di pa nakaawat, kabsat. Hanggang sa nabale. Agrambak da, tauray kaskasanaw. At damat ti maaramat. Malaksin ano awan. Agyaman nak nga rod. Kat sapay ko tanaragsak to ti panagden na dagiti anak ta, iti agnanayon. Masikog ka matgaya man, Melvi. Apay ka din masikugak, nana. Ha? San abali taikalay sanak mat ni Edwin. Wan matkit di Ngam nasaysaya at kumaano in lupasyo ti panagadalyo. Awan bibiyang nyo, nana. Biyag ko da ito'y. Iso adina kon pakibiyangan. Ha? Katwan mat. Kan maysa. Di kay kundi dilaw kanyak. Gaputa agraman dagiti anak yo. Awan matlaang tinakalpas kadakwada iti panagadalda. Agpapada kami matlaang anagsikog adagos. Day tangarot ti puntok, balasang ko. Tapno saan kayo kumamot nga agpapada? Ay, basta, nana. Awanan bibiyang yo kanyak. Gaputa biyag ko da ito'y. Masurunak iti dayjaan nana ining nanang. Apay ka di anak ko. Gaputa man nakibiyang. Anya ngay kumatibibiyang na numasikugak. Anya kumatibibiyang na ngay nujak inlupas ti panagadal ko. Ha? Kun maysa, saan man akong didilaw kanyak? Gaputa padak madagiti anak na asaan anakalpas iti panagadal da. Ay na, saan ko mamot akasta at ipanagsasaum iti nataengan ngam iti si kaanak ko.
Masurunak nga rod, nanang. Kunamlan no perfecto dagiti anak na. Di kaagsao iti kasta ko nakmanen. Dumngag kakit di iti pamagbaga tinataengan. Gapot ha pagsaya atam dayta. Ay basta nanang. Kagurak unay ti manakibiyang. Iso ano adaman ti mangdilaw kanya. Talaga asupal palak no saanan ang maiparbang ti bagbagana. Kapsat ining, pasensya ka kuman no anyaman ti bagbaga ti anak ko ken ka. Awan anyaman na, kabsat. Maawatak ti anak mo. Ang mga nung kasdila ang ti ugali na, gaputa masikog. Agyaman nakitipan nakaawat mo. Ngem talaga asabali ti ugali day nga anak ko. Di na kayat ti paisuro. Ay kat nagpapadaan dan akadagi ti anak ko. Iso akita man, nasapa da anak asawa. Kat into na da masapol da. Siyak ti ad-ada apagtarayan da. Day tangarod kat. Saan damot ngamin ang nagpampanunot. Naikarkarigatan di pa nang paadal kadakwada. Di damot pinanunot ti pagimbaganda. Uwan nga rod Ipagarup da siguro. Akabaulan da. Iso nga inarami dalata ti kaykayat da. Di da pinampanunot ti masakbayan da. Naimbaglaangan ata na singpet ti ama ni Edwin akayan ayat ni Melvi. Kasano ngay no saan? Ay, amang ano binaybayan dan ti anak ko. Pagyamanam na kastakabsat. Gaputa nakatumpong ti anak mo itinaanos ang lalaki. Awatam da ito'y ading ko. Ni, kwarta mo't day ta, manang. Apay ka di day ta. Ay katulong kun kan ka Inayon mo itibusbusan tayo. Para iti panagkalay sa da Edwin kan Melvi. Ay na, kapabain samot, manang. Naapay ko mga agbain ka, ading ko. Agkabsat ta. Iso arumbang laeng nga agtinulong ta. Adun tinaitulong nyo kanyak, manang. Kadyak pa'y nakasubsubad. Sa ita, manayunan manan. Ay, saan ka di aday ta ti panunutem, ading ko. Awan ti sabali nga agtinulong, no di datang agkabsat. Agyaman manang. At kung agpaiso ti tulong nyo, nangruna iti panagadal ni Edwin. Ang, mga asawa matan. Ala, di mo ka din pampanunutan day ta, ading ko. Tamasakitan ka laeng. Ay na, Melvi. Talaga gaya man nga kasar ka. Wendy na, kat dumaraay kayon to iti kasarmi Siyempre, Melvi. Mabalin mat ayaasaan kami dumaraay. Mapan kami Kadwak tagiti da dumakaadalan tayo. Mapan kami to makisala. Ay, kapan Ngum no palubusan da kayo dagiti dadaktil yo. Amumatan diti lugar tayo. Konserbatibo dagiti inna tayo. Wen nga rod, Melvi. Ngam talaga siguro akasta. Protection da dayta kada tayo. When metkit di Wen, Melvi. Iso kita manmano di kaedad tayo anak asawa dito'y lugar tayo. Da kayon salang ka ni Edwin. Ha? Wen mat, Melvi. Sayang ngamin. No saan ka kumamasikog, aggraduar tayo pa'y kuma. Unay kamutan din Pati si kakadi, kat sa iram tuirik na. Umadan nila nga ruden ti kalay sami kin ni Edwin, kastapay laang matibagam. Ay, pasensya kan Melvi. Mala, namnamaam ti dadar ay mi iti kasaryo. Kat itapay laang, kablaawan kan iti naragsak a panagkalaysa. Magda, nalpasan ti preparasyon para iti panagkasar na Edwin ken Milby. Ay, agyaman nak Mawanan yaman na. Ay, Ay, kapaya kasla naliday ka. malidayana ka talaga. Naragsakak no selebrasyon para iti panaggraduar natin na isaganaan. Ay, maawatan kakabsat. Awan marami danen mo kasta. Gaputa masikugan ni Milby. Dayta nga rudkot. Ti pagyamanak laeng, si dadaan tinubyo amang ikalay sa kenkwana. Ay, una.
Saan kayo ang mapukawan itinamnama kabsat? Mabalindalat tarag paten ti arapapda. Nga uray dan pamilyada. Ay, sapay la kuma, kabsat. Naipan amin ng akasapulan ni balay da balayan magda, manang. Sigurado kayo kadi nga awan nalipatan nyo? Wen, manang. Makitak ti kinaragsak ni Edwin. Talaga ang nakasaganan ang mga sawa. Wen nga rod, manang. Kaslawan ang yaman ti amin kankwana. Ay, anya ngay nga rod ading ko. Adda ditan, iso nga aklo namon. Isaganom kit din ti bagim. Ay, datalaeng met ti mangyali ka kakadakwada iti panagpamilyada. Wenno, data ti makuna ang mangiwanwan kadakwada. Wen, manang. Ket agyaman aklaunay. Nalpasan ti kalay sana, Edwin. Nakaragrag sa kaklaunay. Uray sak Melvi. Numampay makuna at traditional wedding pailaeng. Naragsaka kon. Kapag ka maudyanan ha. Agasawatan. Ikalim adikan to agbalbaliw ha. Nga uray addanton anak ta. Ikarik day ta Melvi. Gaputas si kati arapapong agbalin akatakunay na ko itibiyag. Agyamanak, Edwin. Ay ayatan ka unay-unay. Si kati inararapaap ko nga agbalin nga ama dagiti anak ko. Ket agyaman ak unay. Gaputan na tong palday ta nga arapaap ko itibiyag. Kuna dagiti panglakayin. Ano madanon tanto ti husto nga edad ta. Agkasartan to manayin. Ket makaalatan ton iti marriage certificate ta. Wen, Edwin, ket agyaman ak unay. Anay ko nanang, nagsakit ti sikat kanyan. Aganak ka siguro, Melvin. Mabitla ang tayabak ni Edwin. Nagbayagmat nga minan ni Edwin. Napnapanan na nga minaya. Adalaan di ta arobayan, anak ko. Anay ko nanang, kasladya akong kabailan. Mabitla ang anak ko. Tabapan tayo tuloy sa ospital. Singin dagiti anak ta Melvi. Wan nga rod, Edwin. Isumat lagayam anarigatan ng kanaganak. Saan nabali ay? Nabalamait. Kan may sa? Si sasalon at kayo atalo kadagiti anak ta. Wan, ngam nakapsutak kailaan. Ala, di ka pupuwersa. Ang mga numabignat ka. Wan, Edwin. Ala, agi na nakapay Melvi. Tapnobiit ka pumiksa. Kat makarwar tayo adagos dito yung ospital. Ngam, kasanungay ti mabayadan dito eh. Awan unay ti mabayadan dito yung ospital. Iso adi mo pakadanagan na ita. Natar, napintas dagiti apo ko ta, balaya. Wan nga ron abalayan. Ngam, ay, Ne, apay ngay anag sanaay ka. pampanunutak laang ida abalayan. Kasanupay da ita. Singin dagiti anak da. Kabailan da nga isa ka dagiti anak da. Day tangarod kay tabalayan. Nagubinda, nagasawa. Iswanas ka natulungan tayo. Ta sigurado, adi da unay kabailan ti agpamilya nga isisuda. Anya nga miinan da ito nga inararamid da. Imbes nga dada di pagadalan nga agis eskwela. Saan? Taagaw awirdan kadagiti anak da. Talaga kasta, balayan. Nalabait, nga isumatigasat da. Edwin! Edwin! Umay ka man ditoy! Ayan mo nga min aya! Apay aya anak ko. Ayan ka din ni Edwin nanang. Di nakmatan tulungan ang mga awil kadagiti duwang ubing. Adamanan ijay bangkag na ah. Anya matan! Di na pa'y mat panunutan nga adda anak nga. Maawatam ka di ati asawa anak ko. Saan mo't amabalin nga agigyan latan di ti balay. Tawan ti pangalaan nyo para iti masapsapul yo. Nala, iyag mo ti apo ko. Kasa kung ti magpasardan kan kwa na agsangsangit.
Di ka matan rumrumwar kabsat. Ay na, kasano kat jakmat mapanawan ni Melvi kan dagiti apo ko. Sa bagay matkit di kabsat. Sapay singin dagiti apo ko. Nahuwin nga rod kabsat. Saan mo't nga rod akabailan ni Melvi at aripatwon dagiti singin. Ay talaga amarigatan nang runa ta agdadamo nga agpamilya. Iso anas kan lata nga isuro ida. Dayta nga rod kabsat. Sapay naungot di anak ko. Awan aanusan na kadagiti anak na. Ay oo na yan no kasta. Huwag nga rod kabsat. Ang umbagbag aklata Di namot ngamin kaya ti dumngeg. Isupay ti daganas na nga agpumtot. Itaman pa'y anak kalagip ka, Dina. Pasensya kan, Melvi. Kasanumat ngamin. Makumikom kami ije pagadalan. Kasta aya. Wan. Kat, kumusta ngay? Good, kastilat na Inalat na. Makaayayo na gito anak mo, Melvi. Napintas ni Lisel. Kan nataer ni Josh. Makabanog ti agaw-awir, Dina. Kasla kayat kun ti manggod. Ay, saan pa, Melvi? Babasit pa'y lang dagiti anak yo. Isong anong sampay lang ti mga wir kadakwada. Gaputan na say-sayat matlaang. No sika mismo nga inada ti mang taripato kadakwada. Napanamot aya, Edwin. Ije bangkag Melvi. Ay, bangkag la ka na yun. Una, napan ko inasikaso dagiti mulak. Tapno adda maapit, ket adda pangalaan tayo ti kwarta tayo. Ket, kumusta kayo matan kadagiti anak ta? Makapauma ti kasta. Melvi. Napanamot aya, Edwin. Ije bangkag Ay, bangkag la ka na yun. Una, tanapan ko kinita dagiti mulak. Tapno adda maapit tayo, ket adda pangalaan tayo ti kwarta tayo. Iso maawatam ko ma. Oh, kumusta kayo mat kadagiti anak ta? Makapauma ti kasta. Ha? Apay ka di napudot ti ulom. Talagaan na pudo ti ulok, Edwin. Gaputa dinak pa'y matulungan nga agaw-awir. Da kami latan kininanang ti mga awir kadagiti anak ta. Makumikumak nga ro di bangkag. Kat dagiti latan mo lam tayo aywanam. Kastil ka dilaang ti batang ko. Agaw-awir aginggat ingana. Pasensya kan Melvi. Ala, sana bale. Ibalansik ti oras ko. Awirak dagiti anak ta. Kan nagtrabaho ak matlangin di bangkag. Rumbang laang. Kanayon nak amabanog nga agaw-awir. Iso anasken at tumulong ka. Ay, agsarden kayo man mat ngagsangsangit. Makapaboy si Tikastoy. Napanan ngamin ayat ti amayo. Melvi. Ay, anya ka di ti mapaspasama. Agong-ungot ka man. Kasano, di damat maan-anawa nga agsangit. Intimpla ak lang aruden ida iti gatas da. Ay na, talaga akas na ti upiin. Talaga nga da oras nagsangsangit dalapta. Nang runa no adda sa gubanit da. Maung-unga akon iti kasta pa nagbiag nanang. Ayan nga min dayjay nga Edwin aya. Ay katnapan manan iti bangkagyo Bangkag laan ka na yun. Awan lakot bangkag. Kasla din na pampanunutan dagiti putot na. Sapay singin da pa'y mat nga rod. Nalakit din. Pagsardan pay dagiti ubing iti panagsangit da. Ala, yag mo, tasyak ti manguba iti maisa. Nagsardang matlaangan dagiti ubing ngagsangsangit. Ay na Melvi, aganos ka ata singin kat nga ro dagiti anak mo. Kun agtrab-trabaho di asawam para kada kayo. Dayta itan ti magbagak idikan ka Melvi. Asaan analaka ti makiasawa adagos. Iso nga ita, anusam, tanya nga rod kat kinayak mo ma. Isingiryo manunday ta kanyak nanang. Kastala ka na yun ti sa uyom at kanyak. Makauma! Mababain akon kan kaabalayan. Talaga adya kon maisuro ti anak ko. Di na maanusan ti agawir iti anak da. Ay, day tamat nga ro ti ririn na idwe nga balayan. Iso akinunak at tulungan namat ngamin ti asawa na nga agaw-awir
Amangan mo't nga may numasadot nga agawir ka dagiti anak na. Ay saan mo ta mabalin tikas jay? Ay naabalayan, awan ti makunak ka ni Edwin. Nagagat ka na anos. Ngam ni Melvi ti ayan ti parikot. Tadi na maanusan ti mang taripato ka dagiti anak da. Anusam lata kumaidan ang pakikitkita abalayan. Saan mo't nga minakayat ni Edwin ti mapan ija lugar may. Tag tinulong kami kuma nga agbangkag. Oh, itaman pa'y apim masyar ka din na. Pasensya kan, Amel V. Makumikumak namin iti trabaho. Ay na, naimbag pa'y kan. Adan trabaho. Sigurado adakil ti sweldo. Saan mo ta? Apag isulaang mo? Hay, pimintas ka pa'y. Idinto ta siya. Talaga alos siyang akon. Takasano mo ngamin. Day tala mga asikaso kadagiti anak ko tar aramido. Talaga akas ta, Nasayat kit di ata dadakilan dagiti anak mo. Grade 1 da na niya. Idinto siya. Ay, manuntitawan ko nga maawan pa'y anak ko. Ngam nasaysaya at ti panagbiag mo ngam iti siya. Ta siya, ay na, nayanakak amarigrigat. Iso amatayak siguro amarigrigat latta. Anya? Nanaining, mabalin ka di ada kayo pa'y lang ti makamu kadagiti anak ko. Ne, apay, papanam ka de. Adala pa panak nana. Alaag tumutla ida. Awan nga min da Edwin kananang ko. Ay, kat, sige day talagayam. Awan ti parikot. Gapot atyak marigatan nga agawir kadagiti anak mo. Ngamin nasisingpot da. Saan da nga likutag? Agyaman nak nana. Alaag tumutla ida apaman ang makasangpot na. Ay, huwag balasan ko. Di ka madanagan. No adda saan ang nasaya at nga aramiden da. Ungtan nyo ida, tapno saan da amarwang. Ay, huwag balasan ko. Siyak ti makamu kadakwada. Di mo ida pa kadanagan. Kabsat magda. Intulod ko, dagiti apukom. Di mo't sukunan ida ti inada. Anya, imbati na kan ka dagiti anak na kabsat. Wan, indagas na ida, ijibalay. Kat nagpakada nga da kano labiit papanan na. Ay nga maluban. Di mo la sumangputon. Ne, kung akno si Murot da ijay bangkag nga bisan mo't gayam. Ay saan? Sa dino nga yan tinapanan na. Ama nga no si Murot mo't kadagiti gagayim na. Ay naistorbo ka lakit nga rudan kabsat. Saan na balin? Maragsa ka na kit di anangawir ka dagiti ubeng. Maayatanak kadakwada. Nanang, da kayo kailangan kumatin makamu ka dagiti ubing ha. Wen barok, no napnapanan nga minan aday di Amilbe. Sapay ko mata malagip ng tiagawid. Nagpatnag ng inuray ko. Ngamjakmat na pasangpet. Hagsagana day di kanyak apaman as sumangpot. Amo na nga adaan nak na nga agis eskwela. Sa ita, imanaw kit din. Nagturugan nan ngay, idirabi eh. Jaket panunot iti sabali nanang. Urayan tayon asumangpet. Naimbag ta nalagip mo pa'y tinagawid, Melvi. Alangan mo't balay mi da ito'y Edwin. Iso nga rod nga adda karbengak nga agawid. Apay akas ta ti bagbagam, ha? Apay, nalipatam ka din nga daanak mo nga ururay kan ka. Saan? Jak tupulos malipatan day ta. Katnap na panam nga rod. Pinanawam dagiti anak ta kininana ining. Sakit nagpatnag adi ka nagawid. Tasi kapay ti addaganas na nga agungat. Taasino mati sana makaungat iti naramid mo, ha? Aglablabos kan. Napanak nagbirok iti trabaho. Anya? Wan, gaputa uma akon iti rigat ti biyag iti sidong mo. Anya nga ita, nakaungit kan di asawam. Kan, awan ket di ti manaknakam na ananang. Sika ti awan manaknakam na Melby. Imbatim kit din dagiti anak mo kaninanam nga ineng. Ket, anya kumangay ti problema nanang. Sana bali nasingput mo't ni nana ining. Sa dino nga min ayat tinapnapanap. Di ka pa'y nagawid idirabi eh.
Napanak nagbirok iti panggadak nga nang. Gaputa maumuma akon iti kinarigat ti biyag tayo. Anya, di ka kadipay mapnag iti-it-itad ka ti asawa. Talaga asaan? Gaputa agkurang. Ay na, di ka agkasta-kasta, Melvi. Kaputa no inlepas mo kumati panagadal mo. Nalabit ang nasaya at mo't kumati biyag mo ita. Ngam saan? Takinay kayat mo mo't tinasapa na ki asawa. Iso di mo pagpabasulan ita di asawam. Gapo, tanagkamali kayo adwa. Pangasim, Hilvi. Di mo patuloyan ti pumanaw. Pakawanin na kung anyaman dagiti pagkurkurangak. Ngam ibagam ko ma, no anya dayta. Tapno sulnitak. Nakaikad nga kun Edwin. Mapanak manggad ijay syudad. Sayang mo day jay. Anya, Sana bali taagawid akmo't kada day off ko. pangasim, di ka pumanaw. Di ka man agkasta-kasta si ka Edwin. Agyaman ka kit di gaputa tulungan ka. Ngam jak kayat nga umadayo ka. Sigurado asapulan na kadagiti anak ta. Kat, adda kayo mat kinina ng amang kita kadakwada. Dumalataan si ka mismo nga inada ti mga iwan. Ay basta, maumuma akon iti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso apang nga asim, tadi na kun lapdan. Agyamanak, kaputa kaya't nakakataybal. Waiter? Agam, kaslay tala makita ka dito eh. Uwan sir, gaputa karugrugik lang idi na minsan alagin. Isong lagayan. Uwan sir, Arnold tinagan ko. Ket isong tiyawag mo kanya, Melvi. sige Arnold. Naday pati kaya't mayawag ko ganyan. Oh, di may meradanggan. Ngam iti sir. Amom, Melvi, nagpintas ka. Naidumdum at ikinapintas mo. Kada iti babae ang nakitang pitoy. Han, Pasensya ka na. Hanggang prangka ka agsasaw. Kahit noawan palikot kan ka. Kaya't kukumati makisinigat kan ka. Kaslaman no alawas na adyak nakikita ni Melvi, kabsat Magda. Ay, talaga nga awan manaknakam day jay nga anak ko kabsat. Apay ka di kabsat. Kasano? Napan ijay syudad. Mapan ka numanggad ijay. Anya, Talaga nga awan dengdenggan day jay babae. Laplap dak idi. Nung impilit na lata matipimanaw. anya nga iti trabaho na kanu ijay. Day tadi jak amo kabsat. Naimbag ano talagang ada trabaho na. Kasalungay no madama pa ilaang agbirbirok. Ay, talaga akong sumisyon ti ipapay na kanyak. Ayan yan ni Melvi. Naanus mo ti asawa na. Ngam apay ang nagsapol pa ilaang iti panggadan na. Ang yaman na, ta sinarungkaran da, anak ko. Wan tatang, gaputamok akailiw yung matandag iti apo ko yun. Ilaunay Takasanaw, ita kayo lang mat ngay may. Pasensya kayo na tatang. Sana bale, dito kami amaturog itaarabi eh. Ay katwan tapno makapaniniliw kami mat kadag iti apo ko. Ang apay ngay, sana si Muro ti asawam? Tatang, Nay, apay ka day. Anda ka di parekot niyaw. Anda ka di saan yung anak kinaawatan? awan tatang. Ngam saan mo na nagaw-awid? Manualawasan. Ne, apay ka day anak ko. Anya tinapasamak, di ka maawatan. Nagbirok iti panggadan na. Andi na inyo man kanyak. Napanan ni Jay syudad. Manualawasan at sana nagaw-awid. Melvi, day off mo itong bingat. Saan ka di? Uwan Arnold, apay ka din. Mabalin ka di arong Marta at mapantag pa siyar. Yung Arnold, kunak nga agawid ak ijay ilimiin ton bigan. Kat intun sumaruno, day off mo na. Anya nga na. Wen ko nam kitin. Italang nga agawisak. Iso adi na kumapaayan. Ala,
So kunin nak nga rod iday dagos ko inton bigat. O sige, urayan na ko itong bigat. Talaga ka di asa na nagaw-awid di anak mo, kabsat. Ay, saan kabsat? Dadaol sa ti ulo na. Anya? Saan nga pampanunot? Manggad ko na. Ngam saan mo't amang yawid iti para iti masapsapol na iti anak da. Isumat nga ro ti pagsidawa, kabsat. Ikat, anya nga iti kuna ni Edwin. Amok nga damot im-impanan na sakit tinakam. Ngam di na lama ibaga kanyak. Siya karon ti mababain iti inaramid ti anak ko. Ay, natural. Ngam sapay ko tama ka amiris ni Melvi. Ni, ada ka matgayam dito yung syudad, Melvi? Ha? Di na. Wan, Melvi. Kat, anya nga di madamag. Idaman pa nga ada ka dito eh. Kat no nabayagak dito yan, di na. Anya? Kat, anya nga di aramidam dito eh. Siyempre, mangmanggada. Anya? Mangbanggit ko na? Kat, dagiti anak mo nga eh. Asino ti kadwada? At damat da Edwin kananang ko. Anya? Ngam na saysayat kumano si kaamis mo nga inada ti mang taripato kadakwada. Nang runa ta dumakdakkel dan. Ay, basta. Kayat ko ti manggad. Gaputa maumuma akong iti kinarigat ti biyang. Agpakada kami pa'y tatang. Agsubli kami pa'y iti balay mi. Mapan ko ituloy ti pinanawak nga aramida kay Jay. Katun anak kaw. Barang si Mang Petmeten ti asawam. Win nga rod. Sapay la kumaa tatang. Basta inton sumangpet ti asawam. Kasaritam iti nalapat. Ngam di mo pagsasawan iti agkakasakit asao. Wan tatang. Sapay ko matanagawi din. Tani, masyanak ka iti anak ko. Sang kabirok dati inada. Ay na, agyaman na, tasimangpat kayo matlaangan, Edwin. Uwinanang, birbiro ka ng dagiti anak mi ti inada. Ha? Saan ka di pa si mangpat ni Melvi? Ay, Jack man amo iti day dya babae, Barok. Jack amo no, adapay na bat-bati a panunot na. Wad no awanan. Nanang, ni, ada nagtuktok. Ang mga ano ni Melvi daytan. Jack man amo iti day dya babae. Jack amo no, dapay na bat-bati a panunot na. Wad no awanan. Ada nagtuktok nanang. Ang mga ano ni Melvi daytan. Mabit lang, tamapan ko ilok at kiri daw. Siya ko nanang. Mabitla nga. Melvi. Agyaman na. Tasimangpit ka matlaangan. Di na ka di pastor kan Edwin. Ay, pasensya kan Melvi. Ala, umay kan. Sumarag ka. Magagaran una yung dagiti anak ta makakita kan ka. Agyaman na tanagawid ka matlaangan, Melvi. Kailiw ka una yan. Ay, di nakman arako pa ni Edwin. Apay ka di akasta ka matan. Nabanugak iti biyahe. Di ka kumaagpanunot iti sa bali. Alang rod, maturog tan. Agsarita tanto inton bigat. Agsubli akmat lang ang inton bigat iti syudad. Umay ko laalaan dagiti daddo mga arwatat. Anya? Agsubli ka manin ijay syudad? Kat, alangan, adda nga rod panggadak ijay. Ginaturan, agsubli ak. Ngem Melvi, awan mo tamo kapag kurkurangakan ka. Ipapay ko amin na masapsapol tayo. Iso saanin anaskin nga agrigat ka pa ijay syudad amanggad. Saan tayo mo't nagbisbisin Iso pang asim. Taiwanam laangan dagiti anak ta. Nagrigat ti biyag ko, no agiganak laang dito'y Edwin. Awan ti mauray ko apaglung awan ti panagbiag ko. Gaputaday talabangkag, ken agmula ti ammom. Awan ti ammom asabali adiskarte iti biyag. Iso adi na kon lapdan ang pumanaw. Ta siya kon ti agdiskarte.
Sapay dagita nga arwatong Melby. Agsubli ak ijay syudad nanang. Mapanak manggad ijay. Di ka kadag pampanunot. Ada anak mo dito'y nga mapankakit din ijay syudad. Day tangarod nanang. Adda anak ko. Iso ang mapanak manggad ijay syudad. Tapno adda igatang ko iti masapsapul da. Ulbod! Saan siguro at trabaho tinapanam ijay? Ngamin, nagyan ka ijay itinasurok makabulan. Ngam awan mo tapulos timpatulod mo para kadagiti anak mo. Tila ang matmatgadan ni Edwin ti inyan anay may para iti masapsapul dagiti anak yo. Kan para iti kanan may. Kat awan pa'y nga rod sweldo. Iso nga awan at talaga ti maipawid ko. Apay, gapot ka addan panggadak. Agi patuludak adagos. Di ko namkit di kag pampanunot. No di ka kat durbab. Nagmayat ti panagbiag mo iti sidong ti asawam. Ngam pimanaw kakit din. Kaungat da ka din, nanang. Sino ti maragsakan iti day tangar aramidam? Alangan mo't apalakpakan ka. Idinto tagdadata na galas ti aramid mo. Anya? Iso nga awan ti pumampanaw. Isublem da gitarwa ta medyo unag. Di da kon malapdan, nanang. Talaga ang mapanak manggad ijay syudad. Talaga pimanawin ni Melvi, nanang. Talaga saan nga pampanunot na siya babae. Linapdak, ngam impilit na lat na tipimanaw. Awan mo mo ka nagkurangak, nanang. Ngam, apay akas jay ti aramidan na. Ay, bayamon, Barok. Para makita, no saan ba't lang agsubli na siya babae dito'y. Ipagarup na siguro asumaya at ipanagbiag na ijay na pananda. Ngam sigurado nga awan tumot lang ipagmamaayan ti biyag na ijay. Anyamatan ni Melvi. Nalakalaang para kinukuha ti mang panaw kada kami kadagiti anak mi. Day tangarot ka, Edwin. Itaan na panagnakak nga dagayam kasjay a klase ti ina. Ay, jak pa yun amuti sa work. Nga uray mismo nga anak ko. Wanak mo di kagsugli dito yung syudad. Apay kumaadyak kag sugi ngay, kakaiso na nakasapol iti panggadak dito. Panawag kiti. Wala. Oh, kasanong Melvi. Nakaipemben ka ka din? May papaniti pa nagayat ko ka. Sa anak ko asigurado iti rin na friend. Isa pa na asa. Ika na kumapa iti oras ko ang Okay, ikaw pura eh. Sa akin ako man. Tapos iti tinulay pa. Wala ka. Nag-text ka sosyo iti negosyo. Pasensya ka na, mapanawan ka pa dito adagos. Awan anyaman na O sige, mapankalat na. Okay, mapanak na mo din. Sige, agan-anak ka. Edwin, Barok. Ne, adda kayo gaam di tananang. Pasensya kan ano basta imasidegaklatan. Nasiputak nga minapumpunasam dagita matam kabayatan ti panaglablabam. Ha? Amuklatan at asawam ti makagapo Barok. Huray di mo ibaga, mariknak dayta. Pampanunutak lang amin. Noan niya tinagkurangak. Tapay nga ipilit na tipimanaw. Huray siyak Barok. Iso nga ron akas na unay ti unget ko idikan ko ana. Talaga adyak na gawidan iti ipapanaw na. Bayan yun, nanan. Barang aginawid. Kadaawan trabaho na. Ay sapay kumagarot takas na anak ko. Sapay lakuma. Uy, Melvi. Pasaray maranaan kayo ka ni Arnold Ha? Agpudno ka man kanyak, Melvi. Sa bali di kinadagkat kayo iti tunggal maysa. No labsat ti agsao. Kas kayo lagayan ayat. Ay, Na, tapay ngagsan na ay ka. aklunat di na. Nat nagtirik na kini Arnold. Anya? Oh, apay akas na ti reaksyon mo. Uy, Melvi. Agpanunot ka man na naimbag. Ada ka laang dito yung syudad.
Nalipata mo nga da asawa kan anak mo. Mapabasol na ka di. No kaya't kumat amapadasan tinanam ay apanagbiang. Wan, adata ditan Melby. Ngam, saan na sayap dahi ta na panunot mo awagas? Nakirelasyon ka kat din ka ni Arnold, tapno adala ang mga langon kan ka itiriga? Ay, basta. Desisyon ko da ito'y. Isuad di na kung pakibyangan. Nanang, nalpasan ti bakasyon na giti ubing. Awan matan mulak dito eh. Isu akayat ko kumati agpakada kada kayo. Ha? Aanya ti kayat mo asawan, Barok? Slang amin mapukpukawan tinamnama kag sublipay ni Melvi. Nabayagan sipod pimanaw dito eh. Ngam saan mat apulos ang nagawid. Saan pa ang nagipat patulod iti surat. Panagkunak, nakalipatan. Iso ang napanunot kung ti agawid iti lugar ni. Anya? Pasensya kayo lako mananang. Dandanin makatawan tinapalabas. Sipod pimanaw ni Melvi. Ngam sa napulos ang nagparparik na. Umdasan day ta sinyales. Tapno maawatak adin akong kayat. Ala, di kalapdan, Barok. No day tati amom akasayaatan nga ramidem. Katsa kung agkid-kid daw iti pamakawad, iti narabit ti anak ko. Hangam kid daw kasapay ko tadi mo to ipaidam kanyak dagiti apukok. Santo Apolo sa mapasamak na itananang. Awan ti makagapo. Tapno ipaidam ko ida kada kayo. Gapo ta apu ko yung mat ida. Ani, kaya't ko da ito nga alahas. No isuti kayat mo, di katangan ta. Sigurado ang maibagay kan ka, honey. Ay na, maragsakan na lang unay, honey. Basta para kan ka, gatanga kamin. Kaya tamo, sa anak amap-map ang mga apresyar iti kinapintas mo. Agyaman nga, honey. Anya pa dagiti kayat mo gatangan. Bag, bestida, sandal, kanan niya pa. Kaya't ko pa'y tibestida, honey. At nakita ka na pintas ijay mo. O, day talaga yan. Ala, may kang arodan. Intagatangan ti kayat mo abistida. Nagawid gaya man da idwin ijay lugar da, kabsat. Wen, kabsat. Saan ko mo't amabalin alapdan? Gapo, tatimot anak ko ti ayan ti parikot. Ay, no di kat laglag nga men day siya Melbe. Ay, Nakaanos ni Edwin, ngam pinanawan na kindain. Uray ko man malagip na dagiti anak na ngam saan mo. anyan ni Melvi. Nakalipatan anaming pinsan. Dayta nga road ti pagungong takiti anak ko kabsat. Talaga saan ang nagpampanunot. Jakla kayat nga ibagakan ni Edwin. Nga amang ano addan sa bali a lalaki ang nakaulawan na ijay. Ay, day tantimade. Ay, una yun jay anak mo, no kastaman bilang. Oh, talaga mat Amelvi. Talaga ang nag-transform ka itan. Sopistikada ka akit kitaan. Nakabistida ka, naka-shoulder bag ka. Di alahas ka pa yan. Nay, nginginaan aminan nga usar mo? Imbagak matenkan ka din ha. Jakon kaya't asublian ti sigod a panagbiag ko. Anya? Juan, iso ay jakon pinaluspusan pa'y ni Arnold. Talaga ka di nga insukat mon kan kwa na ti pamilyam? Aywan gayong din na. Inton agawid ka ijay lugar kayo. Si kanton ti makaamo amang ibagakin ni Edwin. Adjakon kaya't ti agsubli iti danana. Anya? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Ang mga numakmakla at kalaang iti ibagbagam. Ang mga nasisirap kalaang iti kwarta. Saan? Isa ang pang nga asin, kainton makaawid ka. Pakibagam to kada Edwin, adjakon agawid ijay. Katrugyan namutan ti manglipat kanya. Anya? Saan, Melvi? Di mo aramidan dayta. Kaasi ti anak mo.
ni nanang mo ganti asawam. Nana, nagawid ang gaputada kayat ko ngay baga ka na kayo. Napataglaunay. Anya ka di da itabalasang ko. Maipapan ka di ka ni Melbe. Nakitam ka di ti anak ko. Kumusta ngay? Wana na. Talaga amay papan ka ni Melby da ito eh. Kat kumusta ti anak ko? Sa dino ka di ti ayan na ita. Apay adi na kami malagip asarungkaran. Aday dyan syudad nana. Malidayanak iti na ito nga ipadamag ko. Ha? Anya ka di na itabalasang ko. Nana, nakidan na itibak na nga lalaki ni Melby. Ha? Iso na itati makagapo no apay asaan nga gawawid dito yayan tayo. Anya? Wala na. Binagbagaak. Impalagip ko nga da pinanawan na pamilya na. Talaga natangkan ti pangadeng na. Gaputa talaga nga ipatangkan na ti desisyon na. Kat imbilin na nga ibagak kano kada kayo adinan kayat ti agsubli iti na ni Edwin. Anya ti anak ko. Talaga alinipat na kami na namin pinsan. Insukat na kami iti kinabaknang. Kabsat, si kapay lako mati makaamo ka dagiti taraken ko inton bigat. Apa aya, ada ka di papanam? Adda, mapanak man ijay syudad. Mapan ko kitaan ni Melve. Awan tanay. Nalipatan nan santi lugar tayo. Kastamatan ti aga-amana. Huwan nga ron kabsat. Iso asya kung ti mapan mangkita ken kuana. Tani, di namutan malagip ti umay magsarungkar kadagiti aga-amana. Huwan nga ron kabsat. Naimbag pa'y dagiti apo ko. Talinawas na nga umay mangsarungkar ken ka. Agraban siya, idagdagasan dakmatan itinatengkan prutas. Nasisingpot dagiti apo ko kabsat. Iso ajak man amo. No apay anabaulan ida nga insukat ni Melve. Honey, umanaw tan dito eh. Ang mga na ibagan ni Dinakin ni Edwin at jakon ang subli iti danana. Kat umay naksapunan dito eh. Uwan nga ipais mo niya. Uy, nani. Iso nga ipanaw nak dito yan. Uray kong purmiditan. Basta di sigurado adinak matuntun ni Edwin. Sana problema dahi tani. Ada mansyon ko iti may sa lugar nga dayo dito eh. Ijay tan nga agnad. Tapno nalaklakamit la ama monitor ko. Ti may sa negosyo ijay. Mansyon ko naman eh. Nukas na, saan la amay maysa ti balay mo? Wala ni. Upat ti mansyon ko. Iti da ito yung kinabaknan ko. Namnamaam aya amay sala ang tibalay ko. Kasta ya. Oh, talaga sa anak ang nagbidot. Iti pa ng pilit ken kay. Ala, agrubat nga nga rodan, tagbiyahitan. Diyak kaya't nga damang istorbo ka data. Nana, sigun ka dagiti nagdamagak. Pimanaw da Melvi kanti ka balay na itay agsapa. Ay, kat sa dino nga itinapanandakan ubalasang ko. Saan damat amay baga, Nana? Ngamba nagkunak, napanday ti adayo a lugar. Baknak ni Arnold. Kat sigurado akabailan na nga ilamang ni Melvi. Ay, anyan ti anak ko. Talaga alinipat na kami. Saan ang nagpampanunot? Nana, Nasakit na ito'y para kanya kas may sangain na balasang ko. Pinadakkel ko itinasayaat. Ngam isukat naklagayam iti kinabaknang. Agyaman nanang, gaputada kayo ti may simarungkar kada kami. Makumikom ngamin dagiti ubing iti projects da iti pagadalan. Ay, uwan, Edwin. Gaputa kailiw kayon. Kun, di ka kumamakmakla at iti da ito nga ibagak. Anya ka di dayta nanang, may papan ka di iti asawa? Anya ti madamag? Edwin Barok. Apay ka di? Kwa. Ne, ibagayo ko man nanang. Awanan, Edwin. Awanan.
Apay matan ngagsangit kayo, nanang. Awanan. Awanan ni Melvey, baro. Agyaman gaputada kayo amis mo ti simarong karkada kami. Makumikom ngamin dagiti ubing iti project da iti pagadalan. Wen Edwin, gapot kailiw kayon. Ken di ka kumamakmaklaat iti daytoy nga ibagak. Anya ka di day tananang? May papan ka di ti asawak. Anya ti mandamag. Edwin Barok. Oh, apay ka di nanang. Kwa. Nanang? Awanan, Edwin. Awanan. Agsangit kayo mata, nanang. Awanan ni Melby, Barok. Anya ti kaya tiyo asawin, nanang. Talaga alinipat na tayo ni Melby. Apay ka di, nanang. Saan tayo napatagkan ko, ana? Gaputa si Murutan, iti sa bali alalaki. Apay nga inaramid ni Melvy da ito'y tatang. Nanang. Awan mo tiyan mo ka nagbasulak. Wano nagkurangak kan ko, ana. Edwin Barok. Anya pa'y ti kurang. Inaramid ko ti amin nakabalak. Tapno maipay ko dagiti masapsapul da. Jakmut idabis-bisinan ka dagiti anak mi. Ngam apay. Nalamit na nauma iti kinarigat iti biyag. Iswa nasisirap iti pirak. Basul ko kadi. Numarigrigat tayo, tatang. Nanang. Awan basol mo, Barok. Ti anak ko ti ayan ti parikot. Gaputa saan na nagpampanunot. Di na pinanunot ti pamilya na. Pasensya ka lang kumahan iti inaramid ti anak ko. Mababain ako na iti naramid na. Masya anak unay ka ni Edwin. Kasta unay ti pan nakapasakit ti Regnana. Anyan. No amo tayo kumakas to'y mutlaang. Nasaysaya at siguro. No saan dan anak kalay sa ide. Uwan nga rod abalayan. Naibirok mo't namin ti pagimbagan da adwa. Awan ti maaramidan tayo no di nan kayat ni Edwin abalayan. Saan matamabalay na pilitan tayo nga agsuble iti din na ti anak ko. Tamangan no saan matlaan haragsak ti panagdanada. Ang kasanod dagiti apo ko ta abalayan. Ang mga numaapektaran da unay. Kat di dan agtuloy nga agadahal. Saan tayo nga itulo, kabalayan? Nasken nga agadal da na imbag. Para matlaan kadakwada. Honey, kinunam ama pantala ang ag-shopping. Ngam sabali mo tinangipanam kanya. Well, Melvy, saan ka diya kinunam a birthday mi na? Kasta nga rod, honey. No, kasta. Dahito yung harot isagot ko kung kaita akasangay mo, honey. Anya dayta? Dahito yung kotse. Agpaiso, honey? Saan ka kadi nga agang angaw? Saan? Talaga para kan ka dati o kotse. Imbagak mo tangkan ka. Nga amin nga amok apakaragsakam. Ipaay ko. Oh, thank you, Arnold. Talagang ay-ayatin ka unay-unay. Talaga ka di akayat mo ni Sir Arnold, Madam Melby? Ay na, nagmayat at talaga ti maawagan ni iti madam. Oh, apay ka di adamdamagam dayta, iska. Ay na, amok namin ti amok, Madam Melby. Saan la kasi katinyawid na, dito'y balay na. Kat, anya ko ma. Kat, amom ka day, kalpasan na paggumaan na ida. Baybay-an na ida, nakaslawan na nyaman na. Iso nga agpanunot ka kumaan na imbag. Oy, sika iska. Di ka man agar-aramid iti istorya.
Yala anak man kit di iti inumak. Danom ka day, madam? Jak kayat ti danom. Buko Diyos ti kayat ko. Sige. Mabit lang. Tainak mangala iti buko Diyos. Darasa. Wan! Ay na. Nagmayat at talaga tirik na ti mapagsirgan. Sa anak ang nagbidot, anak ikabalay ken ni Arnold. Anak ko, dadakal kayon. Amok nga amo yun tinasayat kan saan. Matarusan yun ti amin na banag. Iso akayat ko manen nga ibagay. Nga oray kas de tinaramid ti inayo. Di yo ko magurgurain. Uray na sakit para kada kami. Ikagumaan mi asaan aguraan ni nanang, tatang. Gaputa uray anyat aramidan mi. Isulat tati inami. Untatang, puno timbaga ni girlie. No panunutan mi ti panang panaw na kada kami idi. Nasakit, tatang. Gaputa umapapal kami kadagiti kaadalan mi. Nga adda dagiti innada amang suksukon kada kwada. Puno day tatang. Malagip ko pa'y, diyan nagsangitak idi. Gaputada ng ibaga, adinak ipatpatag tinak. Iso pinanawan na tayo. Ala, lipatin yung dagitan anak ko. Sa nabale, tanabalan tayo ti amin. Katne, umadanin ti panagturpos yun. May salain nga natawan. Wen tatang, ikagkagumaan mi mo't ti agadal. Tapno saan ang masayang dagiti sakripisyo yo kada kami. Sayang laang, taawanan day di lolo. Di nan makita ti panagturpos mi. Sa nabale, anak ko. Patsak na ragsakan ni lolo yo amang buybuya kada kayo. Gapot tamakit kita na. Ngayon inot ang maragragpatyo dagiti arapaapyo. Nana, kasla kumarkaro mo't nanday tauyak yun. Kaya tiyo ka de, tamapan kayo ipa-check up. Ay, saanan balasang ko. Ang nana, ang mga noan nakit din day ta. Ay, kabaanak na ito eh. Uyak lang na ito eh. Ay na, aywanan nyo tabagiyo nana. Narigat tiyag sakit. Ay, uwan balasang ko. Talagang ay aywanak ni Magik. Gamo taur-urayak ni anak ko ngagsubli dito lugar tayo. Kaya't ko pa ya makita. Sakbay nga ipulang ko tibiyag ko. Ha? Hindi na. Sana ka mapukpukawan itinamnama. Nga uray na unday a panawin tinaglapas. Sipod pimanaw dito'y lugar tayo. Alangarod nana, aywanan nyo ti bagiyo. Tapno makalangan nyo pa'y dagiti apu ko yun. Uwan, may sapay na ita. Kaya't ko pa'y amakalangan dagiti apu ko. No kasta nga rod, aywanan nyo ti bagiyo. Ay, kaya't yo ka di nga agpanawagan tayo. Barang makita ni Melvi. Saanan balasang ko. No adan akam na. Malagip na kuma. Nga adda pamilya na. Kaya't kayo kumamakasarita itinalapat, anak ko. Maipapanitian niya, tatang. Ibagayon tatang. Nakasagana kami adumngag. Noan yaman ti ibagayo. Girlie, Junior, mabainak ko maamang ibaga kada kayo. Gapot abalasang kan baro kayon. Ha? Abay ka di, tatang. Sabay ko matamawatan da ka. Ngam, diya ko nalapdan tiriknak anagayat manen. Tatang, Anya ti makunayo, anak ko. Palubusan dak ka di, ang mga asawa manen. Tatang, manon atawan tinaglabas, manipod pinanawan na tayo ni nanang. Kat itiday ta kinabayag ti panawan, da kami latan ti ininto naryo. Iso para kanyak, awan anyaman na no agayat kayo manan. Panawan matan,
Tapno panunutan nyo mat, tibukod yung apagragsakan. Tatang. Husto ni girly, tatang. Kan maysa, no talagaan napatagtayo kaninanan. Nagsubli ko man iti din na tayo. Anong saan mat? Aggraduar kami to iti koleyo. Hanggang awan pelang. Saan ang nagpakpakita pulos? Agyaman anak ko gapot maawatan dak. Angam, saan pa aday ta ti panunutan tayo? No di kat ti panaggraduaryo. Nagmayat dito kalda iti da ito abar, honey. Talaga aklas. Isong araw dati tinangawisakan ka. Gaputa mo ang gusto dito eh. Wen, honey, talaga ang magusto klaunay. Ay, malagip ko lakit nga rin idi ka ang tapay lang. Naragsak asod yan tinapalabasan niya, honey. Wen nga rin, honey, nakaragragsakak at talagang awanan sa pulag pa'y. Gapot na adda akon itisidong mo, honey. Nagmayat dito ko na. Itagsala. Gusto na itadrama, honey. O sige, honey, ako matangag sana. Oh, wow! Nagaduti ginatang yung Madam Melvin. Kat, anya ko matibibiyang mo nga'y iska. Ay, di ka kasta, Madam Melvin. Oh, yung maditi kasta. Anya? Un, Madam. Di ka agbalin anataksay. Di mo pagtangsitik kasasaan mo ita. Gaputa ang mukmal, nagtaod ka itirigat. Anya? Udno mat. Isungarod asinurot mo ni sir. Gaputa ang mok, nauma ka iti panagbiag do iti away. Di naksurunon iska. Ang mga nudyak malapdan ti pungtot ko kat mabarsak ka. Ay na, Milvey, di ka kasta ko na manan. Agpanunot ka kiti na imbag. Apay, di ka kadi mailew kadagiti anak mo. Samardangkan ko na iska! Agbiyahe kayo kadi, nana. Wen balasang ko, agturpos na gitisingin nga apukok. Iso akayat ko adarayan ti panagturpos da. Angam, nana. Kabailan nyo kadi ti agbiyahe, adakda kayo laang. Wen, di nakpakadanagan. Maalang arod, nana. Agan-anad kayo iti biyahe, ah. Agyaman balasang ko. Ikarigatak ti mapan. Gaputa espesyal da ito nga aldaw para kadakwada. Kayat ko ida maimatangan. Kabayatan ti panangawat da iti diploma da. Wen nga rod, nana. Nagasat kayo. Tanasisingpet dagiti apo ko yo. Kablawan kayo iti panagturposyo, anak ko. Agyaman kami, tatang. Nagbungan ti panagsakripisyo yo para kada kami. Agyaman nak, gaputainan anusan nyo tinagadal. Itilaksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Tatang, saan ato bang ti kinarigat? Tapno matunoy ti arapaap. Iso tinagbalin akarit kada kami. Tapno agadal kami ang naimbag. Kan may isa, da kayo ti inspirasyon mi, tatang. Gapo iti kinaanos mo kada kami nga anak mo. Agyamanak manen anak ko. Jak mailadawan ti kinaragsak ko. Tatang, Ngem kuma, at damat ti inayo. Tapno maimatangan na ti panagbaligyo. Di yun panunutan dahi tatang. Pagyamanan mi, tada kayo tinagbalin nga ina kan amami. Kabailan tayo ti amin nga uray awan ni nanang. Awan anak. Ngem ti kanayo nakidawag kada kayo. Diyo gurguraan ti inayo. Naggraduar kayo na pukok. Maragsakan akunay para ka na kayo. Wen lola, kamaudyanan na. Nalpasan ti manuataw na panagadadal mi. Ay na, apo ko kaya. Apay nga ngagsangit kayo, lola. Makasakit ak. Gaputa maragsakan ak launay para ka na kayo. Kidawag ko ma.
Nga uray pinanawan na kayo ti inayo. Diyo ko magurguraan. Wala. Di kay matanagan. Gapot saan ni akagura ni nanang. Ay, agyaman ako na po. Ikagkagumaan mi ti saan nga gimula iti sakit tinakam ka ni nanang, Lola. Gapot inamilat na. Nga uray adumot tirigat ang napasaran mi. Manipod pinanawan da kami. At daman damaga kan ka, girlie. Anya dayta, JR? Damagag ko ma. No kaguram ti inata. Gapu iti panang panaw na kadatayo. Oh. Apay ng agsinaay ka. Aglonak. Adda sakit tinakam ko, gapo iti panang panaw na kadatayo. Nakakaasin ni tatang anang isaksakad iti panagbiag tayo. Hangam ni nanang, di tayo amuti ayan na. Amangan no kadenden na tinamnamaan na abak ngang, anang isukatan na kadatayo. Girlie. Anam, iwakwaksik day ta iti panunot ko. Gapu tatao laang ni nanang anagbidot. Kan maysa, saan na nasayaan? No agimula tayo iti gura, iti pada tayo at tao. Wenno iti kapamilya tayo. Nang rona kat inataday chay, iso tinagtaudan ta. Iso nga, di ta ko magurguraan. Wen, girlie. Kinapuno na. Napakawan ko ni nanang, hindi pa'y laang. Gapo ka dagiti nasasaya at asursuro, nga impasagapsap ni tatang kadata. Honey, api ka di akas na tilangam. Kasla mariribukan ka launa. Awan da ito eh. Sigurado ka? Wen, adala pampanunod ak iso kastoyak. Okay. Adala ko mga min ibagakan ka. Anya dita? Kaya't ko ti gumatang iti baro nga alahas ko. Ada nga min nakita idi na minsan. Ngam awan nga minan oras na. Iso adyan ko na ibagakan ka. Awan pa'y mood ko aron mo rita. Inton sumarunod tan. Okay, honey. No problem. Tatang, apay ngay adi mo matanyam am mo kada kami, ti agbalin ang maikadwa nga inami. Ha? Apay ngay, di kay agkapoy-kapoy ang mga no agbabawi. Ha? Si Kamet. Angaw ko lang mutkit ni Daychay, tatang. Pero angaw, asikasuang matan ati para itibagim, tatang. Panawan matan, tapno agragsak ka. Uno timbaga ni girlie, tatang. No agkapoy-kapoy kayo. Amangan no maunan kayo. No gastaman bilang, awan dagas na. Ha? Sige kid din tatang. Yamam mo yun kada kami, tinamagpitik dita puso yo, iti may kaduagon daway. Ala, di ka madanagan. Amok to kada kayo, iti umno agundaway. Saan nga minakaskarina dayta? Nasken pa'y nga ipakaamok kini Lola yo. Kas panang respetok mat kan kwa na. Kas tamat iti inayo. Nanang, sapay ko matamawatan dak iti dayto nga ibagak. Anya ka di dayta, Edwin. Jak amo, no masaktan kayo iti dayto nga ibagak. Amoyo mat, anabayag nga inururay ko ni Melvi nga anak yo. Ngamsan ko ana oray iti panagsublina. Ket ita, addan sa bali, anakariknak iti ayat.